Counting ni bai ko tabuk chwng oro phai sok phaikha. Counting kaham wngmani hinwi chwng kha khlaio. Boni arrangement rok khub kaham no. Tamo hinkha kai tabuk chwng nasingwi tongo jorano. Kai jorani bisingo chwng hapnai ebong bisingo prosasonik je bebosta khlaikha, chwng tabuk jora nukmani hinkha kai kaham no nugo. Kai ulni kok tabuk le chwng saimaya, kha khlaio kaham wngmani. Tongo tabuk. Already first gate o checking kha, check ni pore counting hall o thanglai tongo khe. Ebong jebabe chongmani je kebo kasui tongo, bigo kebo kuno kasunai borok rok nukya khlai. Ar oro jodi kebo bulaina toklaina naikhe to police rok bo tongo. Achwng bo tongo. Kuno uanana kwrwi. Sir, counting ma khainai. Kwplai wngnai digi bwswk jora twi uansukha sir? Borok to rai rikha chini kok ta khulok mano. Obossoi.